Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakbu taramna okjeri ngasisum hausangum Eshang Karaba Thamoi kuntraum doisuba tangkak amok buduna lakjeri mayam punna taminarasi chahi kunmuka surakpada yum panbasi kashu thoina khanandre haujikande chahi taranganipa lanthode yum panba yare haiba wakhalama haujikan khanare adubu chahi kun haisiri wakal nungaina mapung phamatan khalakpagi yamna kanna honaba punsibu mai pakpa tungda karama mi moirakpa yaba haibado chahi matang sina lepkadawribani nungsi nungonda kahena lupsinba singna mayam panakiba layak laisuda thawai yauba singna layak tamai onsen kiba magi pamjaba lambi khandona chatnaba chahi matangni hoi ngamba bude yumpan bagi chahi matang jari haibabu sanadi kitang numalli adugi shumathakta yumpan bagi artha mapung phana kangbi sunatri mabung namanam chana nungaina awada palaitana thamlak pamana hawjik yumpan bada yumama puba ngamgadaba matang natte khandabra haimbade ngambasu khallibani adubu thamoi gi dingai duna henman khibana purakibani chahi nauri angang ni haidana so majana pami nungsiri haidana mayummaktada pushila abaduda harau okpanattana kaimu tawuni lenthoina harau tawri mama wahanlangpada utkiba harauba nungaimado sanada so chapmanana utle ahingduda matana langbada jawkraba yumjando pumnin hegnalle maniso du mangai mamoto mina langpada masu nungaikri Majana pamjana purakpani haiba wakal sina so hena nungai jabani langnar mamayam da so thokri potha hawro haidana thanamle bradan sumayum da hankri ngammana sanagi managda changlakpado pungbaro helaklabani ngasai mana purakpadagi khangrao amaga ichamchamna sweater amaga lakibani ado mana hawjuk changlakpadadi chap chamba mawanawbi amagi phizolda angangma machuda angawna mapan pikna hangpa Situmaga pamungda pamduna leirambaduna ngambadi ngayakduda jelakpani haiba phangba hek kaurure lohongbagi ahingoiramoi khalluri sanana araiba makai soktuna yenglakpaduda wakhal lagle mana ngasai thoamdaida mangonda yam sahobani haibadu khangning ningsinglakle noksinaduna chengsilaklaga nakanda fam tharakne sana sumamit kado gupte suktuna saungna yengle Napuroibada kay miding noduna. Sanada kumde jumdring yengduna dumagle. Ngambadu sanada yengambadagi mamayduna kandalay thokduna mathanta sonjay. Jathawana padurada shwa. Handak sa kumde sanado maji khajik phangba lengbagi mami leite. Handak di ngambado sanada pad onsilakladuna. Nang sawado kadaw paduno. Pagadawda adudawro. Pugera tengera. Aduga saungudu pharo adumai ngoninga karome shumingambadagi sanado majin pethaduna kaptharakli angang maja masak nungsibana kapagum adum nungsina kapakpaduda ngamba kapuyani haiba kauduna jumbalu phajingduna nokloi adubu thangnaba mikopta sanana makoldi thokdana daru mitluani dudagi tarakliba piduraga nokama minokdo phat hanjinkhraga taha pakhana hanglakle Kay dorga sana. Kadorga ba? Kay gino nang nakapido ba? Kay gino me. Haina tarakli ba mapido makut anina day thokpirakli. Sanado wangang day mabong nungsi na kapkri konjol thokdana. Ngamada mangi mahungdo kanga aduna tamna jangsandu mathara konsinbiri. Makokda nungsi na hanjin nantaduna pathabirakli. Wani nga kitri maso. Sana sumakotuna ngambagi thabaki purito kana paishinduna hik lawma makai kaplagli phanakuina leiraba mado sanado kapalekkhrabaso leiriba fibam dodagide majileng lakte ngambagi letliba t-shirt to fauduna masada sanagi pina jolokpado ma masada phaungribani adubu maso wainga haide leiriba fibam doda majileng dana adumak leire phanakuina dumna leiraba phaumbada Sanana machilang lagdrabaduda ngambado makoktu khajik handoktuna sanabu yenglakle aduba sanade kappada waramali isisina tumdana leiramle
ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯃꯣꯏ ꯐꯥꯎꯅ ꯆꯤꯛ ꯆꯤꯛ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯎꯏ ꯉꯝꯕꯗꯣ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉꯝꯕꯅꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯊꯍꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯤꯞꯊꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯁꯤꯅ ꯇꯨꯝꯅꯤꯕꯤꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯖꯔꯛꯂꯤ ꯀꯞꯄꯗ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯁꯝꯒ ꯀꯩꯒ ꯂꯩꯁꯤꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯈꯣꯠꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯏꯍꯪ ꯍꯪꯍꯜꯂꯤ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯊꯦꯡꯉꯛꯄꯗꯨꯗ ꯈꯖꯤꯛ ꯂꯦꯡꯂꯒ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯉꯝꯕꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯇꯨꯞꯄꯗ ꯇꯦꯗꯤꯕꯤꯌꯔ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯕꯒꯨꯝ ꯇꯨꯝꯃꯛꯄꯗꯨꯗ ꯉꯝꯕꯕꯨ ꯁꯣꯔꯒ ꯍꯣꯟꯕ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯃꯉꯛꯇꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯏꯉꯛꯉꯛꯅ ꯂꯩ ꯅꯪꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯛꯅꯔꯒꯦ ꯍꯥꯠꯀꯗꯧꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯆꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯅꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯝꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗꯦꯅꯦ ꯁꯅꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯖꯕꯗꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯁꯅꯥꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯣ ꯐꯅꯌꯥꯝꯅ ꯉꯜꯂꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯃꯟꯕꯒ ꯀꯞꯄꯨꯕꯒꯤ ꯋꯥꯕꯒ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯥꯃꯛꯀꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯅꯠꯇꯕꯅ ꯃꯤꯀꯞꯇꯤ ꯉꯟꯇꯥ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯄꯨꯡ 3 ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯣ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯉꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯏꯈꯟ ꯈꯟꯖꯤꯟꯕ ꯇꯧꯔꯨꯗꯦ ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯐꯛꯂꯤ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯄꯗ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯉꯝꯕꯅ ꯃꯁꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯅꯥ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯪꯁꯤꯡ ꯁꯤꯡꯂꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯏ ꯉꯔꯥꯡ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯣ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯈꯪꯍꯟꯍꯜꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯅ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯊꯕꯥꯛꯇꯨꯗ ꯈꯪꯏꯟ ꯏꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯇꯥꯏꯗꯨꯗ ꯅꯞꯂꯒ ꯇꯨꯝꯃꯝꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯉꯝꯕꯗꯨ ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯅ ꯐꯃꯥꯡꯗ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯔꯦ ꯁꯅꯥꯁꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯌꯥꯏꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯁꯨꯞꯂꯝꯕ ꯕ꯭ꯂꯥꯡꯀꯦꯠ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁꯨꯀꯣꯟ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯉꯝꯕꯗ ꯋꯥꯍꯪꯇꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤ ꯉꯝꯕꯗꯤ ꯉꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨꯁꯨ ꯐ꯭ꯂꯣꯔꯗꯨꯗ ꯌꯩꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯇꯛꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯑꯔꯩꯕ ꯃꯈꯩ ꯁꯨꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯩꯅꯥꯗꯨ ꯈꯥꯡꯉꯒ ꯁꯅꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨꯗ ꯇꯨꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯉꯨꯔꯨꯡ ꯉꯪꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯂꯩꯁꯤꯕꯨ ꯁꯥꯎꯅꯒ ꯎꯔꯕ ꯐꯖꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯔ ꯍꯟꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯌꯥꯕꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯑꯩ ꯂꯩꯗꯨꯕ ꯀꯣꯛꯀꯁꯦ ꯂꯣꯏ ꯀꯥꯏꯔꯕ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯦ ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯔ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗꯨꯗ ꯉꯝꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯗꯦꯀꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅꯒ ꯎꯔꯛꯀꯅꯨ ꯆꯨꯝꯅ ꯅꯪ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯍꯤꯞꯄꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯩ ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯗꯦꯀꯣ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯦꯛꯇꯤꯡꯗꯨꯕꯣ ꯐꯤꯂꯝꯗ ꯍꯦꯔꯣꯏꯅꯤꯅ ꯕꯦꯠ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯆꯨꯝꯅ ꯑꯝꯇ ꯐꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯗꯦ ꯅꯁꯥꯗ ꯆꯨꯝꯅ ꯑꯝꯇ ꯐꯝꯃꯣꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯂꯥꯝꯗꯨꯅ ꯁꯨꯀꯣꯟ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯐꯩꯖꯨꯞꯇꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯀꯤꯔꯨꯞ ꯉꯝꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯤ ꯄꯨꯡ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯒꯦ ꯉꯝꯕꯁꯨ ꯃꯣꯟ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯂꯥꯝꯗꯨꯅ ꯂꯧꯔꯒ ꯄꯨꯡ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ 3:30 ꯇꯥꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯌꯥꯝ ꯉꯜꯂꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯝꯈꯣ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯇꯨꯝꯃꯔꯣꯏ ꯅꯪ ꯇꯨꯝꯒꯦꯁꯨ ꯇꯨꯝꯃꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯨꯝꯗꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯗꯣꯏꯅꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯇꯧ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯈꯔ ꯍꯟꯗꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯉꯝꯕꯅ ꯈꯪꯆꯪ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯇꯥꯝ ꯐꯥꯔꯒ ꯃꯅꯥꯛꯇꯈꯔ ꯅꯛꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯇꯜꯂꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯗꯧꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯋꯥꯈꯜꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯝꯇ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯣꯛꯈꯩ ꯕꯕꯥ ꯂꯥꯎ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯇꯨꯝꯃꯨ ꯂꯥꯎ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯛꯇꯣꯏꯕ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯅ ꯌꯥꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯕ ꯋꯥꯟꯊꯅꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯒꯅꯦ ꯇꯨꯝꯍꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯇꯨꯝꯃꯒꯦ ꯅꯪ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯅ ꯇꯨꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯉꯝꯕꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯕ꯭ꯂꯥꯡꯀꯦꯠꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥꯅ ꯁꯨꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯈꯔ ꯆꯠꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯤꯞꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯝꯕꯁꯨ ꯃꯥꯏ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯇꯧꯒꯦ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯩ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯪꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯤꯞꯆꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯅꯪ ꯐꯃꯨꯡꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩ ꯐꯃꯨꯡꯁꯤꯕꯣ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯩ ꯇꯨꯝꯊꯕꯒꯤꯗꯤ ꯌꯥꯅꯒꯗꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯔꯨꯔꯒ ꯉꯝꯕꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯆꯧꯅ ꯁꯥꯎꯔꯛꯑꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯆꯧꯅ ꯁꯥꯎꯍꯜꯂꯦꯅ ꯁꯥꯎꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯁꯥꯎꯔꯣꯏ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤꯕ ꯅꯪꯅ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯆꯧꯗ ꯈꯠꯅꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯃꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯤꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯆꯧꯅ ꯅꯪꯁꯦ ꯐꯨꯅꯤꯡꯉꯗꯤ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯨꯈ꯭ꯔꯗꯧꯅꯤ ꯁꯥꯎꯗꯕꯒꯤ ꯐꯨꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯪ ꯅꯍꯥꯟ ꯀꯥꯏ ꯂꯩꯔꯨꯒꯦ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯍꯣꯏꯗꯁꯨ ꯏ ꯄꯥꯎ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯆꯧꯒ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯩ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯤ ꯃꯥꯏ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯡꯒꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩ
Aduna ise moida lao haiyena kan haibaine tamchongna thinbiba aisa hanbada nangala minarambai sauro thelibo khalini adu koiramje phone to na amta chatri na kamai deiba phone do lambi da taraga punchai chai tamchongna lohong balang pada amale ke na haiba adu nangre ngasi yum yorok pada amale ga pire adu daini aina call tawrei do noi tamchog gi mama nambagi yum do atopa planet amada leibadi na tedana phone ama wairaga engonda call haifatang torokna kai kai ba number do chimpha pudraba hiplambadagi ngambado phok haugalai aduga saurangna aina haidro number do chimpha pusilona nangi deina puri neba emergency oibada khara phana na bana aduga mana irai lai khaine number chimpha puda pakainaga aina message amam thamso nang salakri tude kaida thaiba ha kaida thagiba message chanungi messenger dagi aina message listen thabado nang am phoksin tawdaba na draw aisibo nupi nganga message bangtha thanabadongna haina ngambado phone do log hangaga messenger tangduna message singduda sanana tharakpa message to thiduna yingnakli yawramli phanayami tharamniba message to mari tei tharakliba adugumba oiraboi khanduna hanna phangbu yengodabani sanana ngambagi makotagi phone do patuman khraga mana mugi yengkre nupigi message mayam ama lerambaduda mamit kadu sukchinduna yengladuna is yam dimani ne moina thajarakpani ko aidem dhandabani da thajadraga yengodo siguma mayam sei tharakna banatro photo mem thagali do he nang sadodi jomna chaluba koiba mayam do memory oina ba thagat bani aina relationship thamase baso nangna mina uniga uroga na yadaba natro aigi nang amalai haido khangade kanamtana kem haira rodabado nang hai mangak tani se mane rang pa me dai ning jaga engon ga taina ardana nuksina mabo social media da nuksina ba yabra lona manung da nuksina dawba maya mama haire ena nuksina rone du de musulaina ngamadu lakna ning man khraduna nangya ga hai raisa sanadu ngambagi pampom da pop kapang na thanduna nangai se ne atubaina ga tawkono ko pharo heibo ngako hojikti wani gi relation se official oirabani aduna nangna engona nang haibada adu ko bodo lebo kaino mingama kauro kai kauge ge ngamaroi hai kaino kauro ngan kai din ngonda haidabani adu ngasi de haidaba yadre sanadu phamung dagi kumthakri aduga bathroom leiriba domda changkri khamamdri ngambana hariba wando Manidu lekai halani ngaloinana sanagi yumda bawhan balangli singthan hairabanina makoi sa phamga phajana thanduna mayam lakpa ngaiduna leiramli lei masu phamduna lei yuhen su phamli lekai ahal nupa masu yauri manina lei maga leiramiba ahal adugada bakti hana tawru matung wadu hairakli idai magi chaibe mado aige chanupada garang yumda puraga lai aduna pawam tang hanjake haidana akhoi silak jawani leimadu sora sangwa mohandoragli yengbadaso masangam de haimba adumang khangi gojukume taifet dana ui adubu mai thongdi iha harauna ui kamlakli harauna daram ongtuna hai bungo ichana bu pame noksere haiduna jaikrabani nane akhoi nu kai bu hairune mabung siso luhong base kuidriba aduga ichado angang di kharaso oiribani yumalon phazan haidribani adugidi adum leiminaraga haijarakani de deima lekai halang manaba amana mateng pangsaladuna angang nupa machado yamna phabani mayum ga seru ngai khraba akhoi bungo sisu maikai domda mayamna dum sonabani ibe magi chana leibada thoina waro hena khanje akhoi gi nupa machado de manung matam su charamba aduna yarangadi long thokpira sen haijarini ibe maduna mahi masing tamningaso yumda leiranga adum tambada kaishu akaibam te leiroidabani lei madu mangak te leiduna yuhending nagli yuhendi wakal khan basakfam da phamni mimina thorakduna phamni mayam duda janlali yuhena wakal muna khallaba madong babung khoi sumana tawsi mathangi Ningthouja numisida babung khoi amtang galakbiro
Numittuda luhong khongnongbagi warido makha samtharasi. Hoi bungo. Wari atei ngahak sanaramnanga mani khoiso harau hankri. Mayamna hanakrabada leimana machanupada hangnakli. Kamdau sairino. Nangna kari khaliba. Indomcha aidi matamje kitangdi ai thokningi. Jihan chomuraga koina thambadi inomcha di pamkhidreda. Ichanse amakhaktani nomcha. Aduna kashu awatpam talaitana ichangi piningi. Adabu haujak makti nachagam jagadaba mande. Sel thumse mingondagi khudakta pubadudi yai. Aduda hayang kona yang warakadaba oiradi phatina khalina chadi. Aduna akhoi khara leiraga mingondagi khara purasu puba tawraga khara taptharaga hongbadi kai gi namcha. Leimada mana tarambadagi tamna haugatuna magi upuda so hangkri. Aduga anguba phina yomba mayom ama puthorokduna phamungda thamnakli. Yuhan sawangangda mandom jana tawroklibado tumin yengli. Leimana phido haidorakpa matamdadi paisa ngakdoiduna leiramli. Marakduda sanagi likonso khara yauramli. Selsidi nangna marap phang haidanane pirakaba singduga aina phangakpaduga punsinbunane aina thamjinbani. Nangna nangida tangkhaina puthorokpadudane aina sidagi awatpado lokthoga hapkhrabani. Aduga taisina aina nachangi matang charma matamda sizinagi haidana thamjinbani. Aduga sanali konsingsinane namana ingonda hayang nachangi luhongbada happu haidana jaksina sinarambani. Aduga ibungo inomchana hakjang ka haina sonjingai sida chatpa lepa ngamingai matam sida icha animaki mathau mangamne amata chithadana pangthokningi. Nakhoina mafam khangna leikibado inomchana uningi. Nachanse chahi mapung phadri haibadi khangide he. Adubu inomchadi magi mafam chapa amada leichakibado maduna dam hen pamine. Yuhenda wanganga kidri leimana puthoktuna thamnakliba minmangda oribaduda munnengduna tumina dumak laikre.